Manpower. Pakistánor mazé hamma manúic asé dé 10,44,57,253 zon. Ar Indiyar mazé hamma manúic asé dé 65,31,29,600. Indiyar mazé Pakistán toré boóut bicí asé hamma manúicor etebare. Recent military age annually, recent military age annually Pakistánor mazé asé dé 46,15,553 zon. Ar Indiyar mazé asé dé recent military age annually 2,36,23,837 zon. Recent military age annually Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Active service, active service Pakistánor mazé asé dé 6,54,000, ar Indiyar mazé asé dé 14,50,000. Active military Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Paramilitary force, paramilitary force Pakistánor mazé asé dé 5 lak, ar Indiyar mazé asé dé 25,27,000. Indiyar mazé bicí asé paramilitary force Pakistánottu baré. Military aircraft, military aircraft Pakistánor mazé asé dé 1413 wán, ar Indiyar mazé asé dé 2210 wán. Indiyar mazé boóut bicí asé military aircraft Pakistánottu baré. Fighter fleet, fighter fleet Indiyar mazé asé dé 577wán, ar Pakistánor mazé asé dé 363wán. Indiyar mazé bicí asé fighter fleet Pakistánottu baré. Attack aircraft, attack aircraft Indiyar mazé asé dé 130wán, ar Pakistánor mazé asé dé 90wán. Indiyar mazé bicí asé fighter aircraft Pakistánottu baré. Transport aircraft, transport aircraft Indiyar mazé asé dé 254gán, ar Pakistánor mazé asé dé 59wán. Transport aircraft Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Trainer aircraft, trainer aircraft Pakistánor mazé asé dé 550wán, ar Indiyar mazé asé dé 353wán. Pakistánor mazé bicí asé trainer aircraft Indiyattu baré. Special mission aircraft, special mission aircraft Indiyar mazé asé dé 73wán, ar Pakistánor mazé asé dé 25wán. Indiyar mazé bicí asé special mission aircraft Pakistánottu baré. Tanker fleet, tanker fleet Indiyar mazé asé dé sóuwan, Pakistánor mazé asé dé sairgán. Tanker fleet Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Helicopter fleet, helicopter fleet Indiyar mazé asé dé 807wán, ar Pakistánor mazé asé dé 322wán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré helicopter fleet. Attack helicopter, attack helicopter Pakistánor mazé asé dé 58wán, Indiyar mazé asé dé 36wán. Pakistánor mazé bicí asé Indiyattu baré attack helicopter. Combat tank, combat tank Indiyar mazé asé dé 4614wán, ar Pakistánor mazé asé dé 3742wán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré combat tank. Armored vehicle, armored vehicle Indiyar mazé asé dé 1,00,882wán, ar Pakistánor mazé asé dé 77,771gán. Armored vehicle Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré. Self propelled artillery, self propelled artillery Pakistánor mazé asé dé 1225wán, ar Indiyar mazé asé dé 100. Pakistánor mazé bicí asé self propelled artillery Indiyattu baré. Towed artillery, towed artillery Pakistánor mazé asé dé 3345wán, ar Indiyar mazé asé dé 3311wán. Pakistánor mazé bicí asé towed artillery Indiyattu baré. Rocket projector, rocket projector Indiyar mazé asé dé 1500, ar Pakistánor mazé asé dé 1838wán. Pakistánor mazé bicí asé rocket projector Indiyattu baré. Navy fleet, navy fleet Indiyar mazé asé dé 295wán. Pakistánor mazé asé dé 114wán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré navy fleet. Aircraft carrier, aircraft carrier Indiyar mazé asé dé diyán, Pakistánor mazé nái. Submarine, submarine Indiyar mazé asé dé 18wán, Pakistánor mazé asé dé nouwán. Indiyar mazé bicí asé submarine Pakistánottu baré. Destroyer fleet, destroyer fleet Indiyar mazé asé dé 11wán, Pakistánor mazé asé dé diyán. Indiyar mazé bicí asé Pakistánottu baré destroyer fleet. Frigate, frigate Indiyar mazé asé dé 12wán, ar Pakistánor mazé asé dé sóuwan. Indiyar mazé bicí asé frigate Pakistánottu baré. Naval corvette, naval corvette Indiyar mazé asé dé 19án, Pakistanor mazé asé dé duiyán, Indiyar mazé bicí asé naval corvette Pakistanottú baré. Patrol craft, patrol craft Indiyar mazé asé dé 138án, Pakistanor mazé asé dé 48án, Indiyar mazé bicí asé patrol craft Pakistanottú baré. Mine warfare craft, mine warfare craft Pakistanor mazé asé dé tinnán, Indiyar mazé nái. Total population, total population Indiyar mazé asé dé 138 kuthi 96 lak 37,446 zon. Ar Pakistanor mazé asé dé 24 kuthi 29 lak 23,845 zon. Indiyar mazé bout bicí asé population Pakistanottú baré. Rank, global fire poweror etebare Indiya asé dé 4 nombor tokkát, ar Pakistan asé dé 7 nombor tokkát. Tuáñre ekkán request gorá zadde, meérbani gorí e video gore share gorí ar hár ek báiyaindor hañsé foóñsai diba. Ar tuñí zodi añár YouTube channel gore subscribe no goró dé óile meérbani gorí YouTube channel gore subscribe goitté no foóraibá, ar Facebook page ot sóo dé óile Facebook page gore follow goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.